Minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'urifnu Allah subhanahu wa ta'ala balasankan Allah sagiang kaya dinyo di kamentay sagiang kaya programa tanu sapaninta ko Allah mambagian tanu langun so mapmamana salama kalilintad nagu kada rewa-rewa ginawa sa iman to makam petauras na ayat na mapmendingan tanu na sakanian so ar-ridha was-sabr inda nuzulil masaib mana ma'urifnu Allah sakanian so kapak kabalingka maswatka nagu mabali ka amapantang sekomasa akapapakataling umangapan pang wallahu subhanahu wa ta'ala. Ma'urifnu Allah sabab sa ayat na paturay ko pitenggi sa anrakitanu nakatokawanian asuki bebatug tanu sagyang kay aliyaw ulupa na tanan tanun tepengan wallah tanan tanun tepengan wallah na ayat na paturay rakitanu na so katukawitanurun atunay punggulaulan umapaparatian atunay punggulaulan muslim sekumasa akapatepengirun wallahu subhanahu wa ta'ala. Mialo yu Allah subhanahu wa ta'ala siku kitabya na mapuro ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim. Ma asaba min musibatin illa biidznillah wa may yu'min billahi yahdi qalbah. Amanan yan mga uripnu Allah na dab kisugat at tiuba inunta sa kabayaw Allah subhanahu wa ta'ala. Nasan sa tao, nagusan sa tao aparatian yan sa Allah at turun Allah so puso yan. Na uripnu Allah upamako saka na kaya takawang ka anta ka di ka maririparadu si kumasa kaya tapangir ka wallah kaya pakataling umar ka o mga widakal o di na tiuba na naad akinanglan sir kitanu nagyang ko to tarimaan tanu sa baluin tanu amalwag si kupuso tanu akaketarima tanu sagyang ko to amasa kaya pakataling umar katanu tapang wallah kasabab sagyang ko to na takdir katanu Allah gitu ibiyeloy wallah abagyan tanu na mataan da ibagay Allah bagyan si korep niyan aynon ta amapyawn sabab sa adna amang ama sa akatawitan ron na maratar kitanu na takin ibabusag ito mapiar kitanu na adman amang ama sa akatawitan ron si ko ginawa tanu na mapiar kitanu na igito bisi pagkabinasar kitanu kamataan na swalla ay lebih mataw kulang taman na mataan na sa kitanu na dabatanu katawi aynon ta asubusu Allah ki makakakenal katutukawan yan sulang taman na ayat na paturay ko rakitanu mga uripnu Allah na upamakom yakataling umarkitanu so tapong wallah bigla siya na mga tapong wallah na baluin tanu amaluag si kupuso tanu akataling matanurun maswat tanu kagyuto kina miyaka pia amapsipat o uripnu Allah na upamako saka uripnu Allah upamako saka pagarik ko loksakan margen si ko ginawang ka akap ketarimang kaun na ayat na paturay ko mga muslim paturay kita no laun se kumasa kapatepengir kita no nagyang ko to akapakatigretano yang ko to akatigretano yang ko to akapentang tano se kumasa akapakataling markita no mga panapang wallahu subhanahu wa ta'ala ang kayno to kagito paliugat rakita no kagito kinanglan apsipat tano gito kinanglan penggulaulaan tano se kumasa akapatepengir kita no wallah kau di ka makapantang na upamaku kapantag ikaw nakapatay nakapakaya gitu kapakadembeng kasi kung narakajahan agitu ipamakuha na kaya pantagang ka sabab sa geng ko tadang kapakasabar nakapakaya makanggelbek ka sa di ka suswat wallah na kaya pantagang ka kaya urian raka nagyang ko to kerang ito Allah subhanahu wa ta'ala na udi ka makasabar na miya dili-dili kadu sabab sa ben petaktakpar ka wallah subhanahu wa ta'ala sutiuba yan na upamako sa kana makapantang ka, makasabar ka, na mataan ang balasang ka Allah sa ded at taman yan abalas, di ka itong abalas sa mata na pitir wallah siku kitabiyan na mapuro. Ba'da a'udzu billahi minasyaitanir rajim, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Mata-mataan ay bagin ko siranuto ang mga papantang mga titigr subalas iran sabab sagyang ko takya pentang iran si mga panapangkiran wallahu subhanahu wa ta'ala subalas adikitong nadikabilang nasa sabab sagyang ko takya pakapentang ka na imbagir ka wallahu to na sabab sagyang ko takya pakapentang ka na sembir na kapun wallah gyang ko to akya pakapentang ka gyang ko to amiadar ka gitu at tapang ini kamamasaan na kay manto na gitu kinanglan rakita no mga uripin wallah
kapakapantang tanu na na pinakamapian na mipikilay tanu si Allah subhanahu wa ta'ala maswatanu si kubagian ay nibginian kitanu sabab pro nagutu ikiswatar ka Allah subhanahu wa ta'ala kapakapantang ka ay penamala nagyang kotu kapakapikiling ka si Allah amaswat ka si kubagian ay nibginian ka api nagitu na tepang pen apun si Allah subhanahu wa ta'ala kagitu maper ka na paninta ko Allah sagyang kaya mapunto ka ora sa kaya pamamakin tanu sagyang kaya programa tanu na naad na miyakwa tanu na dawan ama pa kausar tanu saditanu di kapagintaw sagyang kaya dunia sabalasang kanu Allah nagusya tanu langun paka tumangkad tanu Allah sagyang kaya agumanian agu padal miyan si kupangapuso tanu so titu aparatia naguminggulalan tanu sa manarik tanu si Allah si kumasakap tepenginiar kitanu sa pekandu dengkor kanu busus salam sa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Everything I have, everything I own, everything I eat is thanks to you. Every breath I take, every bird I hear, every smile I see is thanks to you. Alhamdulillah.